bienvenidos a otro día de trabajo virtual y el día de hoy vamos a trabajar con el tema ¿cómo suena? De este tema de este mes mayo y las artes. Hoy es miércoles 19 de mayo del año 2021. Y bueno, vamos a iniciar con nuestra rutina de nuevo pensando en algunas palabras que suenen como nuestro nombre. Por ejemplo, mi segundo nombre, Alejandra, se suena igual a alimentos. Y ahí está escrita la palabra alimentos. Recuerda a escribir. Y en nuestro calendario tenemos que el día de hoy es miércoles 19, color blanco. Y en nuestro patrón esta semana la iniciamos con domingo 16, color verde, lunes 17, rojo, martes 18, rojo y hoy miércoles 19, color blanco. Si hoy es miércoles, ayer fue martes y mañana será jueves. Vamos a cantar los días de la semana canciones infantiles El Leoncito Alado. Bueno, el día de hoy solamente vamos a trabajar con el área de artes y sus dos aprendizajes produce sonidos al ritmo de la música con distintas partes del cuerpo, instrumentos y objetos. Y del aprendizaje esperado crea y reproduce secuencias de movimientos, gestos y posturas corporales con y sin música individualmente y en coordinación con otros. Nuestra finalidad es crear, producir y reproducir sonidos al ritmo de la música, en este caso no tiene música, con distintas partes del cuerpo, instrumentos y objetos de casa con secuencias de movimientos, gestos y posturas corporales. ¿Qué materiales vamos a necesitar? Pues vamos a observar el video Descubre los sonidos, videos para niños, aprende jugando y también tu álbum preescolar página 29, tu libreta y lápices de color, ¿ok? Bueno, ¿recuerdas que ya hemos escuchado los sonidos que están a nuestro alrededor? Bueno, pues algunos son sonidos de fenómenos naturales. Por ejemplo, tormentas, lluvia, viento, truenos, que son de lo más común en temporada de lluvias. También podemos escuchar los sonidos de animales como los pájaros cuando los trinos, perdón, los ladridos, los rugidos, los zumbidos. Y también en muchas otras ocasiones podemos escuchar artefactos hechos o creados por el hombre. Por ejemplo, las máquinas de un laboratorio, objetos metálicos o de madera, algunos medios de transporte y pues instrumentos musicales, ¿cierto? Entonces, vamos a poner a prueba un poco de esto que te he mencionado y te voy a pedir que veas ahorita mismo el video que te mencioné, ¿ok? ¿Listos? Muy bien. Vamos ahora no solo a escuchar esos sonidos del ambiente que ya habíamos escuchado, sino que es un buen momento ahorita para ponernos en silencio, así como lo hicimos con el minuto de silencio en la sesión anterior, pero en este caso es necesario que escuchemos no estos sonidos del exterior, sino los interiores. Entonces, estos sonidos son un poco más suaves, con un poco de nivel bajo de volumen y necesitamos escuchar estas dos situaciones. Tu respiración y en caso así súper especial, podrás quizá hasta escuchar el sonido de tu corazón. ¿Ok? Entonces, dime tú, ¿qué tal vas? Bueno, ahora te voy a pedir que en tu libro de mi álbum busques la página 29, un 2 y un 9. ¿Ok? ¿Ya lo encontraste? Y vamos a trabajar solamente con la página cómo suena. Esta de aquí arriba, la de leer los sonidos todavía no. Y aquí en la página de cómo suena, voy a pedirte que observes estas imágenes.
Si te fijas, primero está una campana. ¿Cómo sonaría una campana? Léelo. Tilín, tilín. Muy bien. Después, al lado derecho está una persona gritando, ¿verdad? Y después, del lado derecho al fondo, está un relámpago. Así te vas a ir leyendo cada uno de estos sonidos y los vas a reproducir. Vas a decir tilín, tilín, y así te vas a ir con todos leyendo de izquierda a derecha y de arriba hacia abajo. ¿Ok? Y puedes hacerlo ya sea con las partes del cuerpo o con simplemente tu, tu boca, ¿ok? También puedes buscar elementos o objetos de tu casa que simulen estos sonidos. Así que puedes descubrir cómo hacer estos sonidos de distintas maneras. Después de que hayas hecho la lectura, es necesario que la leas, pero haciendo una secuencia específica. Decide tú cuál de estos vas a utilizar y cómo vas a hacer a lo mejor un patrón de sonidos. Por ejemplo, dos veces un perro, wow, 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 y después una vaca, y después el río, no sé cómo, tú decidirás qué patrón vas a realizar. Pero, escucha y pon atención muy bien. Ya que hayas hecho varias secuencias de sonido, a lo mejor puedes también jugar con mamá, hacer distintas secuencias de sonido, o hacer adivinanzas también con estas secuencias de sonido. Y ahora vas a elegir una secuencia que más te haya gustado. Piensa en esa, no, a mí me gustó cómo sonaba o cómo reproduje yo el sonido de las hojas del árbol haciendo ahí en el viento volando. Y ya que ya has elegido esa secuencia, puedes ponerles, como le dice aquí arriba, ponerles una letra para que tú identifiques más o menos cuál o dibujar esta secuencia. Por ejemplo, si son dos campanas, dibujas dos campanas. Si después quieres poner un burro, dibujas un burro o simplemente la letra. ¿Y esto para qué? Porque necesito que reproduzcas esta secuencia de sonidos y te grabes realizándolo y señalando cuál imagen es la que estás haciendo el sonido, ¿ok? Y como te digo, pues puedes escribir esa secuencia en tu libreta o aquí en la partecita de abajo de tu libro de mi álbum. Hay un espacio en blanco, entonces a lo mejor ahí puedes escribirle cómo será tu secuencia. ¿Ok? Para que no olvides, me gustó cómo sonó cuando ponía el perro primero y después el camión, después los cohetes artificiales, los fuegos artificiales. Tú decidirás qué secuencia y cuántas veces haces ese sonido en la secuencia para que me la muestres, ¿ok? Entonces, ¿cuál es la evidencia que me vas a enviar? Vas a grabarte señalando la imagen de la secuencia que más te haya gustado y la vas a escribir en tu libreta. Puede ser, como te digo, con imágenes, tú dibujas la campana, el perro, lo que tú gustes, o simplemente escribiendo la letra del objeto al que estés haciendo alusión, ¿ok? Y no olvides enviar este video y a lo mejor tu fotografía si lo hiciste en el libro o en la libreta de cuál es tu secuencia al correo claudia.lepe@jaliscoedu.mx. ¿Qué se va a valorar de esta actividad? Que tú seas capaz de reproducir y crear secuencias de movimientos y de sonidos. ¿Ok? Pues esto sería todo, chicos. Nos vemos. Descansen. Adiós.